Gyda'ch ni fyddio. Diolch yn y unwaith eto o Dduw am gyfle arall i ddod ger dy fron i'r di ac yn gofyn am ymweliad o ddifri. Bydde di'n dod lawr i'n plith. Nerthon ni y bydd i'n heddoliad yn dwy'n clod i ddenw di ac mewn ysbryd a gwirionedd. Tedd felly ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Gwnewch ni ddechrau drwy ganu'r emyn gyntaf, emyn 29v11. Sanctaidd, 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 Dduw holl a lluog. Yr emyn gyntaf y gen i sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgafn dros nesaf yn y neuadd. Fydd ein cwrdd gweddi misol sy'n cael ei gynnal ar y dryden nos Iau o bob mis, yn cael ei gynnal nos Iau Chwefror 21. Fydd ein hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Ar wrth i'r casgliad gael ei gymryd gen i ganu tra'r ein heistedd emyn rhif 243, 243.
Bydd am darlleniad o'r Hen Testament o lyfr Jeremia, pennod 29, gan dechrau yn yr adnod gyntaf. Jeremia, pennod 29, ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Dyma eiriau y llythyr anfonodd Jeremia, y proffwyd o Jerusalem, at weddill henuriaid y gaethglyd, ac at yr offeiriaid, ac at y proffwydi, ac at yr holl bobl yr rhai gaeth glidasau Nebuchadnezzar o Jerusalem i Babylon. Wedi myned Jechonea y brenin a'r frenhines, a'r ystafellyddion, y tywysogion Juda a Jerusalem, a'r seiri a'r gofaint allan o Jerusalem, yn llaw Elasa mab Safan a Gemarea mab Hilcea, rhai anfono Zedecia, brenin Juda, at Nebuchadnezzar, brenin Babylon i Babylon, gan ddywedyd. Fel hyn y dywed arglwydd y lluoedd Duw Israel wrth yr holl gaethglyd. Yr hon a berais ei chaethgludo o Jerusalem i Babylon. Adeiledwch dau a phreswylwch ynddynt a phrenwch erddi a bwytewch ei ffrwydd-hwynt. Cymerwch wragedd ac enillwch feibion a merched a chymerwch wragedd i'ch meibion a rhoddwch eich merched i wir fel yr esgorant ar feibion i merched ac yr amlhawch wi yno ac na lehawch. Ceisiwch hefyd heddwch y ddinas yr hon eich caethglidau iddi a gweddiwch ar yr arglwydd drosti hi, canis yn ei heddwch hi y bydd heddwch i chwythau. Oherwydd fel hyn y dywed arglwydd y lluoedd, Duw Israel, na thwylled eich proffwydi yr rhai sydd yn eich misg chwym ohonoch, na'ch dywyniaid, na ac nawr randewch ar eich breuddwydion yr rhai yr ydych chwi yn peri ei breuddwydio, canis y maint hwy yn proffwydo i chwi ar gelwydd yn fenw i, ni anfonais i mohonynt medd yr arglwydd. Oherwydd fel hyn y dywed yr arglwydd, pan gyflawner yn Babylon 10 mlynedd a 30, yr ymwelaf â chwi ac a gyflawnaf â chwi fy ngair Dionis, trwy eich dwy'n chwi drachefn i'r lle hwn. O blegyd mae fi a o'n y meddyliau yr wyf yn ei meddwl amdano chwi, medd yr arglwydd, meddyliau heddwch ac nid niwed, i roddi i chwi y diwedd yr ydych chwi yn ei ddisgwyl, yna y gelwch chwi arnaf ac yr ewch ac y gweddiwch arnaf fi a minnau a'ch gwrandawaf. Ceisiwch fi hefyd a chwi am cewch pan ceisiwch a'ch holl galon. A mi a dawaf i chwi fy nghael, medd yr arglwydd, a mi a ddychwelaf eich caethiwed, ac a'ch casglaf chwi o'r holl genhedloedd, ac o'r holl leoedd yr rhai eich gyrraes iddynt, medd yr arglwydd, a mi a'ch dygaf chwi drachefn i'r lle y perais eich caethgludo chwi allan ohono. A bydde bendith Duw ar ei air, sancta Dduw. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. I ni yn diolch i ti unwaith eto, Dduw, am y cyfle yma i ddod ger dyfron, i ddod nid trwy ein henw ni'n hunan, ond ni yn dod trwy enw a thrwy heiddiannau yr arglwydd Iesu Grist, ein gwaredwr ni, dy fab di, ac i ni yn diolch o Dduw ein bod yn gallu dod oherwydd yr hyn oll a gyflawnodd trosom, iddo gyflawni dy holl ofynion di, iddo dy fodloni di yn llwyr, ac felly wrth iddo ein cynrychioli ni, i ni yn diolch am ei gyfiawnder, ni yn diolch am ei farwolaeth, iddo farw yn ein lle, a chymeryd ein cosb yn ein lle. Ac o Dduw, i ni yn diolch i ti felly am yr efengil sanctaidd yma. I ni yn diolch am holl bendithion dy blant di, dy fod ti yn rhoi o'th air i ni, o'th addewidion yn ddyddiol i ni, ni'n darllen dy air ac yma na addewid ar ôl addewid i'th blant, ac i ni'n darllen un ar ôl y llall, ac o Dduw, i ni yn diolch i ti am yr adegau hynny, a mae'r addewidion yn dod ar yr adeg iawn pan yn dymuno ac yn ceisio dy wyneb pan mae trealon bywyd yn llwythog ar ein heneidiau ni. Ac yna o Dduw, rwy ti yn dad sydd yn gofalu am ei blant ac yn darparu yr addewid a chysur a'r calondid, y cerydd hefyd o dro i dro, Dduw, pan yn crwydro rwy ti yn rhoi y cerydd sydd yn angenrheidiol. Ac i ni yn diolch i ti felly, dy fod yn dad nefol i ni, dy fod yn un sydd yn gofalu yn llwyr am dy blant, ac wedi addo ein tywys ni yn ddiogel i'r nef, pan y cawn dy weld wyneb yn wyneb, pan bydd ffydd yn diflannu. O Dduw, i ni yn diolch i ti am hyn, i ni yn diolch am y ffaith bod yna ddiwedd un taith, ein bod yn rhodio ar hyd y llwybr cil sydd yn arwain at y gogoniant. Ac felly o Dduw yn gofyn i ti'n helpu ni, gadw'n golwg arna ti ac ar ddiwedd y daith,
I ni beidio cael ein llethu gan pryderon a gofidion y ddeiar a'r byd yma. O Dduw, gad i ni i sefyll yn ffyddlon, holl y ddyddiau ein bywyd. I ni yn gofyn o Dduw na fyddwn ni yn crwydro, yn troi i'r chwith neu'r dde, ac o Dduw fel i ni'n gweld llawer yn troi yn llwyr i ffwrdd. O Dduw yn profi, efallai nad ydyn erioed wedi llwyr bwyso arna ti. O Dduw, i ni yn gofyn, y bydde ti'n ein nerthu ni dyfal barhau. Ni'n gwybod mai ti sydd yn dyfal barhau a ni. Ac felly o Dduw, os yng Nghrist, i ni'n gwybod yng Nghrist am holl dragwyddoldeb. Ac i ni'n gofyn i ti felly, i'n harwen ni ac i'n cadw ni yn y man lle dylsyn ni fod. I ni'n gofyn am nerth i dy geisio di, i dy ddoli di, i dy wasanaethu di, fel ag y dylsyn. Te'r dyn plith yma, i ni yn gofyn y byd y bresenoldeb yn cael ei deimlo gan bob yr un ohonom o Dduw, fel dy blant y byddwn ni yn llawenhau wrth gwmnïaeth yma yn ein plith. Ac i'r rhai sydd ddim yn blant i ti o Dduw, a sydd ti allan i'r deyrnas, i ni yn gofyn y bydde ti yn peri fydd ei heneidiau yn dyheu am cael agosau at ti. Y bydd llygaid ei heneidiau yn cael ei hagor, ac y byddant yn cael gweld ei hangen am waredwr. Te'r felly o Dduw gweithio trwy gyrhaw wrthym arwen ni, trwy gydol yr oedfa hon, a bydd gyda ni cadw'r un drwg i ffwrdd, bendithiau'r holl ddydd o Dduw. I ni'n gofyn y bydd y diwrnod yn diwrnod ein bod wedi dreulio yn dy gwmnïaeth di, ac y bydde di yn ein paratoi ar gyfer wythnos o dy wasanaethu di. Te'r felly tywallt ysbryd arnom, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ganu emyn rhif 635 o leini mwyn trwy'r gwyllt sy'n cael bob tŷ o arwain fi. 635 gyn ni sefyll i'w chanu.
Byddai'n testyn o Jeremia, penod 29 ac adnod 11. Yna y gelwch fi arnaf ac yr ewch, ac y gweddiwch arnaf fi a minnau a'ch gwrandawaf. Nawr yr hyn oedd yn wir cannoedd o flynyddoedd yn ôl, yn amser Jeremia, mae dal yr un mor wir heddi. Dyna beth sy'n mor rhyfeddol am air Duw. Wrth gwrs, mae'r oes fodern yma, a hyd yn oed yr eglwys fodern, bydden nhw'n anghytuno gyda hynny, mi fydden nhw siŵr o fod, dwi ddim yn credu bod ni'n siarad allan o le, bydden ni'n tybio bod yr oes crefyddol modern, hyd yn oed mewn nifer o lefydd efengyledd modern, yn dadle bod angen moderneiddio gair Duw ac addasu gair Duw a'i ddehongli fe yn wahanol. Dyna fel bydden ni'n tybio, dyna be fydden nhw'n dweud, dyna'r argraff di wastad wedi gael. Mae gair Duw yn ddigon clir, ond dyna pam i chi'n cael cyfieithiadau newydd ac yn y blaen, ac dyn nhw'n yn licio'r hyn sy'n cael ei ddweud, ac felly maen nhw'n meddwl, rhaid bod na ryw ddehongliad arall yn yr oes yma. Ond wrth gwrs, dydyn ni ddim yn dal y safbwynt hynny, ni'n dal bod gair Duw fel ag yr oedd hi yn Genesis, fel ag yr oedd hi amser Jeremia, fel ag yr oedd hi'n ystod adeg a'r apostolion, disgyblion, i ni'n gallu dweud i dal yr un mor berthnasol yn union fel y mae wedi cael ei osod, yr union eiriau. O'r gwreiddiol bydden ni'n dweud yr un peth. A'r hyn i ni'n ei weld yn amser Jeremia yw yr oedd Duw yn holl alluog. Yr oedd Duw adeg Jeremia yn gwybod pob dim. Yn amser Jeremia, yr oedd Duw yn gwybod yr hyn oedd yn nyfnderau calon dyn. Ac felly mae'n amlwg yn gwybod pan bod gai broffwydi yn pregethu anwiredd. Dyna'r feddylfryd tu ôl y geiriau yma. Os yw Duw yr un peth heddi ac yr oedd y pryd hynny, ac i ni'n darllen fan hyn yr oedd Duw yn holl alluog, dwi ddim wedi newid, dwi ddim wedi colli ei allu fe wrth i'r blynyddoedd fy'n heibio. Dydy amser ddim yn effeithio dim ta beth, ond dwi ddim fel betai wedi dechrau colli ar ei gofe. Mae e dal yn gwybod pob dim heddi fel ag yr oedd e pryd hynny. Ac yn ystyr y geiriau fan hyn yn Jeremia, mwy na hynny, mae e'n gwybod beth sydd yn ei meddyliau ni, mae'n gwybod beth sydd yn ein cylonau ni, mae e'n gwybod pan y mae gai broffwydi yn pregethu celwydd. Pan maent yn pregethu yr hyn sydd yn hawdd pregethu, a'r hyn sydd yn esmwyth ar y glist, neu pregethu'r hyn mae'r bobl am ei glywed. Dyna beth ddigwyddodd amser Jeremia. A beth sydd yn od yw hyn? Gan bod ni'n dweud e heddi, mi fydde'r rhai pobl yn dweud, wel, mae eisiau ni bod yn ofalus fan hyn. So os rhywun yn galw hunan yn Gristion, rhaid cymeryd at ei gair. So os rhywun dweud bod nhw'n efengyledd, rhaid bod nhw'n iawn, ac i ni'n croesawu pob un i'r praidd a bytai ni. Ni'n croesawu pob un, sy'n eisiau cwestiwn ar y peth, gyfelly bod ambell i beth yn cael ei pregethu ac yn tystio i bod nhw'n pregethu yr efengel o ryw fath. Yna mae'n iawn. Wel, gai eich atgoffa chi ni fod i gredu yn yr Hen Testament a'r Testament Newydd. Does dim gwahaniaeth. Gair Duw i'r cyfan, a gwrandewch ar y geiriau yma, allech chi ddychmygu rhywun yn ymateb heddi fel oedd gyda nhw yn amser Jeremia adnod 8. Oherwydd fel hyn y dywed arglwydd y lluoedd Duw Israel, na thwylled eich broffwydi, yr rhai sydd yn eich misgwi mohonoch, na'ch dywyniaid, ac naw randewch ar ei breuddwydion, yr rhai rydych chi yn peri ei breuddwydio, canys y maent hwy yn proffwydo i chi ar gelwydd, yn fy enw i. Ac yna mae'n dweud hyn, ni anfonais i mohonynt, medd yr arglwydd. So dyma be mae gair Duw yn ei ddweud, bod na broffwydi yn pregethu celwydd yn fy enw i. Mi roedd yn dweud, yr o'i fi yn efengylaidd, dyma beth oedd y proffwyd yn dweud, dwi yn broffwyd efengylaidd,
yn credu'r pethau uniongred, dwi'n credu'r gwir, Duw Israel, dwi'n credu'r cyfan, i ni'n addoli Duw Israel, ni'n credu'r cyfan, ac i ni'n neud yn enw y Jehova mawr, yn enw Duw holl alluog, ac i ni'n proffwydo i chi, ond mae Duw yn dweud, celwydd yw ni anfonais i mohonynt. Nid fy mhroffwyd i fi ydyn nhw. Maen nhw'n dweud celwydd ydych chi. Maen nhw'n dweud pethau chi eisiau clywed. Maen nhw'n dweud beth chi'n breuddwydio amdano. I chi'n dyheu a mynd nôl allan o gaethiwed. Ac maen nhw'n dweud, peidiwch a setlo lawr y Mabilon. I chi mynd i fynd nôl. I chi mynd i fynd nôl cyn bo hir. Sdim eisiau chi setlo. I chi mynd i fynd nôl at eich tir eich hunan. Peidiwch at wangoloni. Peidiwch at ei goloni. Dyna beth nhw eisiau clywed, ond oedd e'n wir. Roedd e'n gelwydd. A mae Duw yn dweud wrthyn nhw, peidiwch a gwrando ar gai broffwydi. Ac i ni'n gofyn pam fod y capeli'n wag. I ni'n ystyried pam fod y wlad mor dywyll, mor bell o bethau Duw. Ac i ni'n gallu edrych nôl ar hanes ein gwlad, hanes fwyaf rhyfeddol y byd sy'n fod yma yng Nghymru. Ac eto'r ganrif diwetha, yr hanes fwyaf erchyll o unrhyw wlad yn yr holl fyd, o wlad sydd wedi cael yr holl fendithion. Ac eto, be ni wedi wneud? I ni wedi llwyddo gyrru pawb allan o'r capeli. Pam? I ni wedi bod yn gweld pobl yn pregethu celwydd. Maen nhw wedi bod yn dweud wrthych chi, i chi mynd i'r nefoedd os ych chi'n rhoi arian yn y casgliad. Chi'n mynd i'r nefoedd os ych chi'n helpu'r tlawd. Os ewch i'r capel o dro i dro, chi'n mynd i fynd i'r nefoedd. Ac yna, yn fwy efengyled, os newch chi broffes, sdim os chi'n fydol, sdim os chi'n ar llall, ond os newch chi broffes, fyddwch chi'n mynd i'r nefoedd. A mae'r gai proffwydi mae'n dweud yr holl beth. A mae'n dweud, mae'r capeli'n gwaghau. Be newn ni? Gewn ni ganu ysgam, gewn ni gwared ar y mynd yma, a canu rhyw ganeuon bach sydd yn fwy addas i'r glist modern, a tonau sydd yn fwy o swing iddo fe, ac yn fwy o giriad iddo fe, ac fe gewn ni caniatáu pob math o bethau. Fe gewch chi fynd i ble bynnag chi moyn. Cyn bellach chi'n rhoi proffes, ac eto i gyd. Yn ôl be dwi'n gweld ta beth. Lle dychmygu Jeremia ni ddyddio fe yn dweud, mae'r proffwydi mae'n dweud celwydd ydych chi. Ond nhw oedd yn boblogedd. Nhw oedd yn cael ei gwahodd i bregethu'r torfaidd mawr, i'r cynulleidfaidd anferth. Nhw oedd yn dweud, dyma'r pregethwr modern, dyma'r un sydd yn dod, dyma'r un eisiau gwrando arno fe. Dewch fan hyn, achos fyddwch chi'n dwlu ar hwn. Mae e mor nes, mae'n rwydd ar y glist, dwi ddim yn dychryn i'w codi lais y gormod, ac mae e mor gyffyrddus i wrando ar hwn yn pregethu. Dewch, ond mae Duw yn dweud, maen nhw'n pregethu celwydd. Dyn nhw ddim yn rhoi'r holl efengil i chi. Maen nhw'n dweud beth chi eisiau clywed. Maen pregethu yn enw'r arglwydd. Fyddwch chi ddim yn hir yn eich caethiwed. Ond ydyw e'n galondid i ni heddi, yn enwedig yn y cyfnod yma, pan fod y gwir eglwys yn wan i bob golwg allanol. Ac sawl lle yn cyhoeddi rhyw fath o efengil. A'r hyn yma pobl am i glywed. Ac mae e mor bell o'r ysgrythyr. Mae e mor bell, mae'r oedfaon. Mor bell o'r hyn i ni'n ei weld o naws o'r ysgrythyr. Ond o leia ni'n gallu cael y celondid fan hyn bod Duw wedi dweud wrth Jeremia yr union beth i ni'n ei weld heddi. Gai proffwydi nhw. Ac yr oedd Duw yn dweud peidiwch a gwrando arnynt. Ond y broblem yw, gan bod ni yn y flwyddyn 2019, i ni ddim fod i ddweud na. I ni ddim yn gallu dweud na bellach, achos os ych chi'n dweud na, i chi'n galed, i chi'n gul, i chi dros ben llestri, allai ddychmygu dyna beth oedd Jeremia ni chael. Mae gyda chi ni symud ymlaen, mae wedi rhoi i'r hybydd ond Duw. Wel, hoffwn ni edrych nawr ar yr adnodau yma sydd yn sôn am feddyliau Duw ac yna ymbiliau'r ceisiwr ac yna atebwr gweddiau. Wel, yn gyntaf, y meddyliau Duw, edrychwch ar adnod 11. O blegyd, mae fi a wn y meddyliau. Wy'n ni'n gwybod na'n barod, yr oedd Duw yn gwybod meddyliau'r gai proffwydi ac roedd e wedi rhybuddio pobl. Mae fi a wn y meddyliau rwyf yn ei meddwl amdano chi, meddy'r arglwydd. Meddyliau heddwch ac nid niwed i roddi chwi a diwedd yr ydych chwi yn ei ddisgwyl. Ond mae Duw yn dweud trwy Jeremia, nad yw y gai proffwydi'n pregethu'r gwir, ni'n gwybod hynny. Y gwir oedd hyn,
Fe fyddwch chi, fy mhobl, mewn caethiwed am gyfnod. Ond ymhen 70 o flynyddoedd fe fydd na waredigaeth, felly fe fydd na waredigaeth, ond bydd e ddim am hir. 70 o flynyddoedd yn mynd i fynd heibio, ond fe fyddwch chi'n cael gwaredigaeth, ond mae'r rhain yn dweud wrth chi peidiwch â fod yn sili, mae popeth yn mynd i fod yn iawn yn y diwedd. Adnod 10, oherwydd fel hyn y dywed yr arglwydd, pan gyflawner yn Babylon 10 mlynedd a 30, yr ymwelaf â chwi ac a gyflawnaf â chwi fy ngair Dionys, trwy eich dwy'n chwydra chefn i'r lle hwn. Yn gondemniad a bydd na parhad ar y gaethglyd, yr oedd na gobeith, maes o law fe fydd na achubiaeth. Mae mor sicr gan mae dyma oedd ei gynllun mae Duw yn gallu dweud hyn. Dyma dwi wedi gynllunio. Yr oedd ei dioddef yn rhan o'r cynllun. Yr oedd hyd yn oed y gaethglyd yn gweithio ar lles iddynt. Ond dyna chi ystyriaeth rhyfeddol i'r Iddewon blynyddoedd yn ôl, ond hefyd i ni heddi. Ydych chi roed i meddwl am hwn fod yr arglwydd yn meddwl amdano. Mae yn meddwl am y gair broffwydi hefyd, ac mae e'n gwybod amdanynt, ac mae'n ei condemnio nhw, ac mae e'n eich rybuddiwch chi peidiwch â gwrando ar gair broffwydi. Ond fan hyn, mae yna elfen arall ond oes na. Mae e'n meddwl amdano ni, mae e'n gwybod ein henwau ni. Wrth gwrs ni'n gwybod na, os yw'n gwybod pa mae deryn y to yn syrthyn ei llawr. Os yw'n gwybod un o'r rheini, yna mae'n mynd i wybod amdano ni, mae wedi'n creu ni, mae'n gwybod y cyfan amdano ni. Ac mae'n gwybod ein cefndir ni, mae'n gwybod ein hanes ni, ein cysylltiadau ni, ein teuluoedd ni, ein cyfeillio ni. Mae'n gwybod am ein mannau gwaith ni, mae'n gwybod y cyfan. Mae'n meddwl amdano ni. Dyna be mae gair Duw yn dweud, fod yr arglwydd yn meddwl amdano ni yn ein amgylchiadau personol. A hyd yn oed pan ni'n teimlo yn unig, a nad oes neb arall yn gwybod dim byd o beth i ni'n mynd trwyddo, ni yn gwybod hwn, y mae'r arglwydd yn meddwl amdano ni yn ein treialo ni. Ac nid yn unig y gwybu hyn oll, ond mae'n meddwl amdano ni ac yn paratoi ar ein cyfer ni. Fe wnaeth y hyn cyn llunio'r byd, ond yn parhau i wneud hyn, i weithredu ac i ddarparu ac i feddwl amdano ni. Dyna chi feddyliau. Mae'n dweud wrthyn ni fan hyn, mae'n meddwl nawr amdano ni meddyliau o heddwch. Mae'n meddwl am ffordd y gall fodloni ei gyfiawnder. Allwch chi dehongli fe fel yna. Nid yn unig bod yn meddwl yn union am ein hamgylchiadau ni, ein pryderon ni, ein ofnau ni, mae e hefyd yn meddwl am meddyliau o heddwch. Sut y gall fodloni ei gyfiawnder? Mae Duw yn gorfod delio â phechod yn diwedd. Mae'n gorfod cosbi pechod. Anghyfiawn byddai iddo anwybyddu pechod. Rhaid I Dduw gosbi pechod, ond nid yw Duw am gosbi pechod, dwi ddim eisiau, ond mae rhaid iddo fe. Mae am ddangos trigaredd, felly mae gyda chi'r dryswch yma fan hyn. Ar yr un llaw, mae'n gweld pechod, yr rhaid cosbi pechod, achos ei fod yn gyfiawn. Ond wedyn ar y llaw arall, mae am ddangos trigaredd. A dyma'r broblem, dyma yw'r efengil, dyma'r broblem. Mae'n rhaid I Dduw fod yn gyfiawn, ond mae'r gair Duw yn datgan fod ei berson yn un sydd yn disgrifio Duw fel Duw trigarog, llawn cariad, hir ymaros. Dyna I feddyliau tuag atom, mae am ddangos trigaredd I ni, mae am gael gwared o'n pechod ni, mae am heddwch rhwng nef a llawr. Dyna meddyliau Duw tuag at ei bobl, mae am I ni gael heddwch rhwng o fe a ni. Dyna ble roedd y drindod cyn i'r byd cael ei lunio yn cynllunio'r ffordd I achub dyn. Roeddent yn meddwl amdano ni. Trefnwyd y byddai Crist yn dod, a dim ond ef byddai'n gallu delio gyda'r fath broblem. Dyna oedd canlyniad y meddwl yma, y dod ynghyd y trafod. Dyma sut allwn ni achub dyn o bechod, fe anfona fi fy mab, fe wneith ddod I ddelio gyda'r broblem, a byddai'n dod a chyflawni'r gyfraith. Fe fydd yn byw ar y ddaear, ac o'i enedigeth gwirthiol
Ni fydd yn cael ei lygru a phechod, fydd yn cael ei enni'n wirthiol, ac fydd yn tyfu'n fachgen bach ac yn ddyn ifanc, ac yn ei weinidogedd trwy gydol ei fywyd, fe fydd yn cadw'r ddeddf yn llwyr, yn gyfan gwbl berffaith, byddai yn bodloni holl ofynion cyfiawnder y tad. Roedd ei feddyliau yn feddyliau o sut fedrai fabwysiadu rhain, sut fedrai cael rhain i fod yn blant i mi. Dyna chi meddyliau Duw tuag at ei bobl yw sut gall rhain pechaduriaid, rhai sydd yn rhan o deyrnas yr un drwg, sut gall rhain ddod yn rhan o deyrnas yr holl alluog. Ac felly fe gafodd e feddyliau o fabwysiadu, fe na'i fabwysiadu nhw. Fe drefnodd y byddai'r ysbryd glân yn plannu hedyn bywyd yn yr enaid. Fe drefnodd y hyn cyn llunio'r byd y byddai'r ysbryd glân yn dod ac yn plannu hedyn sancteiddrwydd bywyd yn yr enaid ac fydd hyn yn peri fod yr enaid yn bywhau. Fe fydd yn agor llygaid yr enaid i weld yr angen am waredwr. Un a fyddai yn gwneud y cyfan yn ei le, arweiniau'r ysbryd glân, yr enaid at y groes, dyna oedd ei feddyliau fe, dyna oedd meddyliau'r arglwydd tuag at ei blant, fe fydd yr ysbryd glân yn arwain enaid at y groes. Wel, dyna chi ragluniaethau, yn arwain enaid at groes. Os edrychwch chi a gwrandewch chi ar dystiolaeth bob un Cristion, fe welwch chi rhyfeddodau yn y rhagluniaethau, yn arwain llwybr rhywun i glywed am y groes a Iesu Grist, a rhai yn clywed trwy ddarllen, rhai yn clywed trwy ffrind, trwy deulu, yna rhai yn cysgu trwy bob un oedfa, ac yna un oedfa, maen nhw'n clywed rhyw frawddeg, maen nhw'n cael ei argyhoeddi, a maen nhw'n clywed am Grist, ac maen nhw'n cael ei achub rhagluniaethau. Mae'r ysbryd glân yn arwain yr enaid at y groes, ac yno mae'n gweld yr Iesu yn marw gyda'i ddwylo pur ar led, yn gwisgo'r goron y ddrain, ac yn gweld y gwaed yn llifo, ac yn creu'r ffynon yma o waed, ac yn lle y gall yr enaid cael ei olchi'n llwy'r y lan. Fod Crist yn cymryd yr holl gosb yna yn ein lle ni. Yno yr oedd ar y groes fel un a fodlonodd gofynion y tad yn ei fywyd, ond y nawr yn bodloni gofynion y tad yn ei farwolaeth, trwy gymryd y gosb yr oeddem ni yn ei heiddi yn ein lle. I roddi i chwi y diwedd yr ydych chwi yn ei ddisgwyl, i roi'r freuddwyd, roed y deheuad, yr iachawdwriaeth yr enaid. Dyna chi feddyliau yr oedd gan yr arglwydd. Mae yn meddwl amdano ni gyd yma heddi. Gwybu hyn arweiniodd pob un ohono ni fod yma. Mae'n gwybod hwnna i gyd. Dyna yw ei feddyliau. Wrth i ni gerdded unai trwy drws fan hyn, neu drws draw fyna, neu drws ar yr ochr, pa bynnag drws oedd e, wrth i ni dod yn y car, parcio'r car a dod allan o'r car, yr oedd ei feddyliau amdano ni yn gwybod pam i ni'n dod. Gwybod os oeddech chi eisiau dod, gwybod os oeddech chi eisiau gwrando, gwybod os oeddech chi'n deheu am ei gwmniniaeth, neu os nad oeddech calon chi'n deheu, yr oedd yn gwybod mae'n meddwl amdano ni. Gwybod beth, mae hefyd yn meddwl am rhai oedd arfer bod yma. Ble maen nhw nawr? Ble maen nhw nawr? Flan y teledu falle, rhyw gêm ymlaen, glased bach o win, dyna be mae'r byd yn neud i fe, a bnawn di sil. Dyna be maen nhw'n neud yn aml iawn. Cerddoriaeth ymlaen yn y cefndir, sdim ots am y sil. Falle fel plant yr oedden nhw yno'n gwrando, bellach ddim yn agos i'r lle. Dim hyd yn oed yn meddwl, mae meddyliau'r arglwydd arnyn nhw, mae'n ei weld nhw. Ac os yw ei law arnyn nhw, fe fydd yn trefnu rhagluniaethau, fydden nhw'n cael ei argyhoeddi ar ryw dydd, a bydden nhw'n dychwelyd ac yn dod. Dyna'n dymuniad ni yn gweddi ni. Ond mae'r arglwydd yn gwybod am bob un fan hyn. Mae ei feddyliau arnom ni. Dyna chi gysur. Ei fod yn gwybod pob dim, mae'n brawychus hefyd, ond mae'n gysur ar yr un pryd. Wel, gydewch ni symud ymlaen yn bilio'r ceisiwr. Sylwch ar y dilyniant. Na i ddarllen adnod 11 gynta. O blegyd, mae fi a wn meddyliau yr wyfen i meddwl amdano chwi, meddy'r arglwydd, meddyliau heddwch, ac nid niwed i roddi i chwi y diwedd yr ydych chwi yn ei ddisgwyl, ac yn dilyn yn syth o adnod 11 i'r 12 adnod yn dweud hyn, yna, o ganlyniad i fy meddyliau i arno chi, yna, yn naturiol felly, yna y gelwch arnaf, ac yr ewch
ac y gweddiwch arna fi a minnau a'ch gwrandawaf, ceisiwch fi hefyd a chwi am cewch pan ymceisioch a'ch holl galon. Ni'n gweld yr arglwydd sy'n wastad yn dechrau'r gwaith. Ewch chi unrhyw ran o'r ysgrythyr a dyna'r athrawiaeth y cewch. Mae e fan hyn, mae e drwy'r ysgrythyr I gyd. Fe yw man cychwyn iachawdwriaeth. Rhaid I hyn fod oherwydd cyflwr yr enaid. Os oes unrhyw un yn dadlen wahanol, ni allant fod wedi deall yr efengil, achos yn ymarferol y mae'r Cristion yn gwybod gynt yr oeddwn farw. Ond mae'r ysgrythyr yn dysgu fe trwy'r ysgrythyr. Does dim athrawiaeth arall yn yr ysgrythyr. Marw yw enaid un oherwydd pechod. Ond I ni'n gwybod hynny o brofiad hefyd, felly mae'n gwbl glir yr oedden ni'n farw yn ysbrydol, doedden ni ddim yn gallu ymateb, nid ydym yn gallu ceisio, dydyn ni ddim yn gallu galw, dydyn ni ddim eisiau ceisio, dydyn ni ddim eisiau galw. Falle bod chi eisiau bod yn grefyddol, ond ddim ceisio iachawdwriaeth, achos mae hwnna'n rhywbeth wrthyn i'r enaid marw. Ond pan y mae ei feddyliau ef yr holl alluog tuag atom, pa mae ef yn cychwyn y gwaith, yna fe ddaw cri o'r galon. Ar ôl iddo trwy waith yr ysbryd glân agor ein llygaid I weld ein pechod, fe ddaw yna waedd am drigaredd. Dyna'r gwaedd, dyna'r cri sydd yn dod o'r enaid. Nid ydyn ni'n nawr yn dweud hyn, yn edrych ar Dduw ac yn dweud dwi'n mynnu cael cyfiawnder. Nid felly mae e, dyna fel mae byd yn siarad. Rhaid I fi cael cyfiawnder. Chi ddim eisiau gofyn am gyfiawnder. Credwch I fi. Does dim un pechadur eisiau gofyn I Dduw am y cyfiawnder felly yn dweud dwi eisiau tegwch, achos os felly byddwch chi'n troi rownd yn dweud wel condemniad sicr yw e. Dyna cyfiawnder, dyna be fyddwch chi gallu dweud ar lefel be mae'r byd yn siarad, ond wrth gwrs I chi eisiau cyfiawnder gwell, ceisio cyfiawnder Crist, ie, mwyn wahanol. Os ych chi'n mynd I ddadlau gyda Duw, dwi'n disgwyl cael grandawiad, dwi wedi bod yn dda, dwi wedi bod yn gryfyddol, dwi wedi bod yn dysgu yn yr ysgol Sul, dwi wedi mynd i'r capel, dwi wedi helpu pobl, dwi ddim wedi dwyn, dwi ddim wedi lladd, yna fi Duw yn dweud, rwyt ti'n bechadur, ac fe geid I gyfiawnder, fe geid I gondemniad. Ond nid yna pechadur sydd wedi gweld I bechod, mae e'n dod ac yn dweud, Dduw, dwi ddim yn heiddi unrhyw beth. Dwi ddim yn heiddi tegwch, achos tegwch yw condemniad I mi. Ond mae'n galw ar Dduw, bydd raslon tuag ataf, bydd drigarog. Dyna'r unig ddadl sydd gan ni, dyna'r unig ddadl sydd gan pechadur. Dwi ddim yn dadlau gyda condemniad, dwi ddim yn dadlau gyda safon Duw. Mae wedi gweld I bechod, mae wedi gweld I heiddiant, mae'n gwybod dwi ddim yn heiddi dim, ond nawr mae'n galw am ras, Dduw, bydd drigarog I'm. Ac efallai ni'n gweld fan hyn yr oedi yn y gaethiwed y Mabilon, allech chi ddadlau, ac mae'n un profiad hefyd. O berson I berson mae gallu bod oedi. Cyn bod yr heddwch yna'n dod, I ni'n gweld bod cyfan yn amseru Duw. Mae'r gai broffwydi yn dweud wrth yr Iddewon, fyddwch chi ddim yn hir yn y gaethiwed. Fyddwch chi yma cyn I chi droi rownd. Ond fe ddweud o Duw na, peidiwch o gwrando ar nhw. Ac efallai fydd rhai yn dweud, yn ein heglwysi moder yn dweud, ysgrifennwch eich enw ar y llinell yma, ticiwch y bocs yma, gweddiwch y weddi hon. Cyn bellai bod chi wedi gwneud proffes, chi'n gadwedig. Dim lot o wahaniaeth nagos. Rhwng adeg Jeremia a'r gai proffwydi ar byd efengyledd fodern. Perswadio pobl, does dim gwaith yr ysbryd glân di mynd ymlaen, does dim argyhoeddi o bechod wedi digwydd, dydyn nhw ddim wedi gweld eu cyflwr. Ond wrth gwrs fe all hynny fod yn gyfnod byr, os da dyna yw wellus Duw, ond fe all fod yn gyfnod hyrach, lle mae Duw, ond mae'r cyfan yn amseru Duw, nid yn ôl amseru dyn, nid amseru gai proffwydi, ond pan fod Duw yn agosau. Ond pan fod Duw yn agosau, fe all enaid geisio. Gall un fod y mwlch yr argyhoeddiad am gyfnod hir neu cyfnod byr. Gall bwysau ei ogrwydd pechod deimlo fel mynyddoedd byd, am eiliad neu am fisoedd neu blynyddoedd. Fe all enaid wanhau a methu gwybod pa le I droi.
Dyna fe allai fod gall, fe allai fod yn gyfnod hir o geisio, fe allai fod yn hynny, fe allai'r cyfnod teimlo'n hir o mae'n fyr. Gall fod fel y ddafad golledig. Pam yr oedi ambell waith, cyn bod rhai yn dod i dderbyn yr heddwch? Wel, fel y ddafad, efallai'r ddafad sydd wedi crwydro ac wedi mynd i drybeini, felly wedi syrthio lawr ochr dibyn, a does dim un ffordd y gall fynd, ac os wneith e fynd ymhellach allan, fydd e'n syrthio i'w farwolaeth, dwi'n yn gallu dringo lan, ond mae'n trio ac yn trio ac yn trio. Mae'n ymdrechu achub ei hun. Sut fedra i ddod o'r picel yma, mae'n trial dringo i fyny ar y clogwyn, a dwi'n yn gallu, a mae'n mynd i fwy o berygl, ac mae'n mynd yn waith ac yn waith. Ond nid yw'n debyg i'r rhai, bod nhw'n trio gwella hunan, meddwl os na i wneud hyn, os na i wneud y llall, os na i dystyleithu, os na i ddarllen, os na i weddio'n gyhoeddus, os na i wneud hyn a'r llall, os na i wneud proffes, os na i sawl proffes, os ga i fy mydyddio, os na i ddim gael fy mydyddio, os ga i ddod yn aelod, os ddim dod yn aelod, os ga i mynd i bregethu yn y pulpit, neu beidio dod yn i bregethu yn y pulpit, os na i siarad o flaen fy nghyfoedion i gyd a dweud wrth nhw'r cyfan, a maen nhw'n meddwl, na i trio gwella fi hunan, a maen nhw'n ymdrechu, ond rhywsut i gilydd dwi ddim yn dod â heddwch iddyn nhw. Ac fel y ddafad yn ymdrechu, yn y diwedd mae'n colli'r nerth ac mae'n gorwedd yn llipa ar y llawr. Efallai dyna pam yr oedi, fod Duw yn aros i'r enaid i weld nad yw yn gallu achub ei hun. Nad yw yn gallu ymdrechu dim mwy, nes bod yr enaid yn gweiddi, o Dduw byd drigarog, dwi ddim yn gallu fe achub fy hun. Dim ond dim ond yr arglwydd sydd yn gallu delio fy nghyflwr. Mae Crist wedi gwneud y cyfan, mae'n gweld y cyfan nawr, efallai o'r blaen, oedd e'n gwybod am Iesu Grist, ond oedd e'n trio gwella hunan hefyd, ac yn ychwanegu at y ddau beth, ac yn dweud, ie, ond fe nes i hwn a'r llall, na dwi'n pwysau hwnna. Ond o'r diwedd, efallai'n gwrando mewn oedfa, mae'n clywed am yr hyn am wnaeth Crist, iddo gyflawni'r gyfraith yn ein lle ni, iddo gymryd y gosb ar y groes yn ein lle ni, iddo atgyfodi'n fuddugoliaethus ar y trydydd dydd. Ac o'r diwedd, i chi'n gweld fod Crist wedi gwneud popeth sydd ei hangen. Ac nawr, trwy ras Duw, mae'r enaid wedi gweiddi allan, mae'n dechrau ceisio, mae'n dechrau gwrando, a mae'r agwedd yn newid. Nawr, i chi'n gweld gostyngeidrwydd, nawr, i chi'n gweld ildio, chi'n gweld plygu. Mae mor hyfryd i weld hwn. Nad i ni'n gweld yn aml pan i ni yn ei weld mae'n hyfryd i weld y newid o'n blaen ni pan mae un yn dod o fod yn galed i fod yn ceisio. I weld y galon sydd wedi meddalhau. Wel, i orffen, beth am atebwr y gweddiau? Ni wedi gweld fod Duw yn gwybod ein meddyliau ni. Mae'n gwybod y cyfan amdano, mae'n meddwl yn gyson amdano ni, mae'n ein cynllunio ar ein cyfer ni wedi gweld bod yr ymbilio yma gan y ceisiwr o ganlyniad i feddyliau Duw amdano ni, bod yr ceisiwr yn dechrau galw a dechrau gwrando a dechrau ymateb o ganlyniad i waith Duw, ac yna drydydd y mae Duw yn ateb gweddiau. Drychwch ar y 12fed adnod a'r drydydd adnod ar 10. Yna y gelwch arnaf, dyna beth sydd yn digwydd pan mae'r ysbryd ar waith. Ac yr ewch, ac y gweddiwch arnaf fi, ac yna dyma'r addewid, a minnau a'ch gwrandawaf. Yna, adnod 13, ceisiwch fi hefyd, a dyma'r addewid, a chwi am cewch, pan ymceisiwch a'ch holl galon. Dyna i chi addewid, ond eto dyna be byddwch chi'n disgwyl. Os yw ei feddyliau amdano ni, yna ni all fethu, ni all yr holl alluog fethu yn ei fwriadau tuag atom ni. Fe fydd y fath rhai, mae'r ysbryd glân wedi gweithio arnynt, fe fyddant yn ceisio gyda'i holl galon ac un canlyniad sydd bosib. Chi'n meddwl beth, dyma fe byddwch chi'n gallu dirnad o'r ffrwyth. Os nad oes ceisio ar holl galon, yna chi'n gwybod mai nid o Dduw yw e.
Chos be fyddwch chi'n ceisio gyda holl galon. Ac yr un peth ar ôl neu proffes, os nad yw yn bopeth i chi, os i chi wastad yn chwilio am esgusodion am fydolrwydd a peidio dod i'r cwrdd, os i chi wastad yn mor fach o paid am mynd i'r cwrdd heddi, ti di blino tipyn bach. Os da hwnna yw'r norm, os yna yw troi'r amser, wastad eisiau esgus i beidio dilyn llwybrau'r arglwydd. Os i chi wastad yn llawenhau bod yna gyfle i chi i ymuno a blasu o bydolrwydd y byd, yna mae rhaid gofyn, a ydych chi wedi deall? Achos os ych chi wedi deall, os gwaith yr ysbryd glân yw fe fyddwch chi'n ceisio a'ch holl galon. Mae'r cyfan yn rhan o'n fe, mae'n bopeth i chi. Does dim esgusodion. Chi ddim eisiau esgusodi chi na'n dim mwy. Dydych chi ddim eisiau chwilio am esgus, i chi eisiau bod ymheth ar arglwydd. Pam? Mae e wedi achub, mae wedi agor llygaid fe hynny, mae wedi arwain fi at y groes. Un canlyniad sydd i ceisio'r fel hyn. Fe fydd Duw yn gwrando. Fe fydd yn caniatáu i chi ddod o hyd yr hyn i chi'n deheu amdano. Adnod 14. Mae e mor anhygoel. Mae e fel gwers mathemateg ond yw e. Adnod 8, adnod 9, adnod 10, adnod 11, 12, 13, 14. Maen nhw'n dilyn i gilydd. Mae'n gwneud synwyr. Sym eisiau ni fe chwilio o mra fi ffeindio rhywbeth arall. Mae yna un ar ôl y llall. Mae'n anhygoel. Adnod 14. A mi a dawa fi chwif yng Nghael. Medd yr arglwydd, a mi a ddychwelaf eich caethiwed. Chi'n dod o gaethiwed. Ac a'ch casglaf chi o'r holl genhedloedd, ac o'r holl leoedd, yr rhai eich gyrraedd sydd yn medd yr arglwydd, a mi a'ch dygach chi drachefn i'r lle perais, eich caeth gludoch chi allan ohono. Mae'n debyg iawn i'r adnodau yn y Testament Newydd, Ioan 6, adnod 37. Yr hyn oll y mae'r tad yn ei roddi mi, a ddaw ata fi, a'r hwn a ddel ata fi, nis bwriaf ef allan ddim. Dwi ddim yn bosib. Os ych chi, os yr arglwydd i dechrau gweithio ar eich enaid wedi agor eich llygad, fe fyddwch chi'n ceisio. Ac fe fyddwch chi'n ceisio gyda holl galon achos gwaith o ddifri yw e. Ac os fyddwch chi'n ceisio, fe fyddwch chi'n dod o hyd i Dduw. Ac fe gewch chi achwdwriaeth. Chi'n gwybod pam? Mae wedi addo. Dyw e ddim yn troi un enaid i ffwrdd. Fe fydd yn bodloni holl anghenion yr enaid. Fe fydd yn delio gyda'r baich o euogrwydd. Mae'n delio gyda hwnna. Fe fydd yn tynnu ymaith ein pechod ac yn ei hoelio i'w groes. Fe fydd yn golchi pob staen ymaith trwy waed Iesu Grist. Ac yn nawr y mae heddwch rhwng Duw a ni. Heddwch cydwybod ie a heddwch rhwng nef a llawr. Fe gyflawnau holl feddyliau o gariad a thrigared tuag atom ni. Chi'n gwybod pam mae wedi bod yn meddwl amdano ni ac yn trefnu achubiaeth ar gyfer pechaduriaid. Mae'n amrywio berson i berson yr amgylchiadau. Fe allu un dderbyn yr heddwch yn fuan mewn un oedfa gyntaf iddyn nhw ddod. Ac eraill efallai ar ôl cyfnod hir o geisio. Gall rai fod yn yr oedfa, yn ystod yr oedfa, ac mae'r gwaedd yn dod o'r enaid, o Dduw bydd drigarog im. Gall eraill alw wrth gerdded adre. Mae rhai efallai wrth ddod o'r oedfa yn cerdded adre, neu efallai ddim wrth gerdded adre, efallai ymhen wythnos. Mae'r ysbryd yn dod i gof y neges adnod gair a gafodd i ddweud wrthynt, ac maen nhw'n gweld i pechod, ac maen nhw'n gweld y byd efallai, ac mae'r gwaedd yn dod, maddau mi. Maddau fy mod i eisiau'r byd. Maddau fy mod i yn bechadur, trigar hawrth. Gall rhai fod ar y tren, neu ar y bws, neu yn y gwaith, neu ar wyliau. Ond un peth sy'n sicr, pan i chi'n ceisio gyda'r holl galon, dim ond un canlyniad sydd, fe fydd yn derbyn o fendithion iachawdwriaeth. Dyna be fydd yn digwydd. Fe fydd yn digwydd. Lle mae'r arglwydd i cychwyn gwaith, fe fydd yn ei gyflawni, yn ei berffeithio, yn ei gwblhau. I orffen, gwrandewch ar yr adnod yma. Adnod 11 ymlaen.
Ac I weld a yw hyn yn rhan o'ch profiad chi. O blegyd mae fi a o'n y meddyliau o rwyf yn ei meddwl amdano chwi, meddy'r arglwydd, meddyliau heddwch ac nid niwed. I roddi chwi diwedd yr ydych chwi yn ei ddisgwyl. Yna y gelwch arnaf ac yr ewch ac y gweddiwch arnaf fi a minnau a'ch gwrandawaf. Ceisiwch fi hefyd a chwi am cewch pan am ceisiwch a'ch holl galon. A mi a adawa fi chwi fy nghael, meddy'r arglwydd. A mi ydych chwelaf eich caethiwed, ac a'ch casglaf chi o'r holl genhedloedd, ac o'r holl leoedd, yr rhai eich gyrraes iddynt, medd yr arglwydd, ac mi a'ch dygaf chwi drachefn, i'r lle y perais eich caethgludo chwi allan ohono. A fyddwch chi yn galw arno ef, a fyddwch chi yn gweiddi o byd drigarog i, ac os newch chi, fe fydd yr arglwydd yn caniatáu chi ei gael, I ddod o hyd iddo. Fe fydd yn rhoi rhodd o ffydd I chi yn y dod, I beri i'ch enaid ymddiried ac I gredu ac I gofleidio, ac fe fydd yn cymryd eich pechod ac yn ei hoelio i'w groes. Dyna'r addewid. Ceisiwch fi hefyd a chwi am cewch pan am ceisiwch a'ch holl galon. Gadewch I ni weddio. O Dduw, I ni yn diolch I ti am dy ras ac am dy drigaredd. I ni yn diolch dy fod ti yn Dduw sydd yn meddwl amdano, ac yn gofyn o Dduw y byd y feddyliau yn meddwl am rai yma heddi i'w dod â nhw o'i tywyllwch I oleini'r efengil. Te'r trigar hawr ddim nawr, I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwyd Iesu Grist. Amen. I orffen ein gwasanaeth, gadewch I ni ganu'r emyn rhif 526, os gwelir fi bechadur yw ddydd ar ben fy nhaith. Rhyfeddol fydd y caniau newydd fydd yr iaith. 526 gen I sefyll i'w chanu. Nawr bydd wedi ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth.